va, Céline ? Sa va, mèrsi. Ou lé bien ? Lé bien, lé bien, lé bien. Hein, lo bien la poin. Lo bien la poin. Lo bien la poin, la poin. Hein, dopi dé zané, la poin in pé lo bien. In ti pé, bon. Boir in pé koka, alor. Bin, lé zinpo, i pran tout. Hein, lé bon. Nou va in ti kou Gaby, moin. Gaby lé an kuizine zordi. Gaby lé avèk nou an kuizine. Antrinn fé in salad konkonm. Antrinn fé in salad konkonm. Solman san piman. San piman ? La, bin, Céline, la, va, apré, li vé mèt piman, ouais, ouais. La mèt in pé de vinèg dedan, in pé de sèl. Avèk in pé de sèl pou dégorzé. Pou dégorzé, alor. Ah bon ? Dégorzé. Mé la, konm Céline lé vézétarien, manz pa la viann, ou osi oblizé, bin, manz pa la viann, ou non ? Ah, moin, mi manz, moin. Ah, ou manz, alor ? Ah oui. Hein. Kan mi fé shakinn lé shien. Ou suiv pa, ou alor, pa solidèr. Mon momon i manz la viann. Hein. Rienk sa tousèl, li manz pa la viann. Hein. Ah oui, non, moin, non, tout, tout, ouais. Ah, lé solitèr. Ah, ou lé solitèr, hein, pa solidèr. Mé bon, mé la, tout zafèr lé pré, la, la. Néna bonpé zafèr. Bin, kosa sa préparé, bin, sé koi sa ? Tamarin, la, pou tranpé. Tranpé ? Bin. Sa, kosa sa fé, la ? Bin, mé sa va fé in ton masalé. In ton masalé. Pou shanj in pé, bin. Ah. Pou shanj in pé. Pou shanj in pé. É laba, mont Gaby sak ou la préparé. Gaby la, Gaby li la préparé, hein, déza. Hein, sé konmsa, li fé pa kui manzé isi. Bin, hein ? Li préfèr préparé pou li èt trankil, li lé tro strésé. Ah bon, alor, sa sé pou mèt dan lo masalé. Bin, voilà. Lo ton, sa. Tamarin. Ya, solman fé masalé kabri, té la. Hein ? Ma bril lo masalé kabri. Ay, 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 ba oui, midi, hein, Germina lé avèk moin. Nou sa répar in priz éléktrik yèr soir, nou di, rienk ant nou, ma fé in ti kabri masalé. Bin, la oublié isi o fé. Ay, ay. Bin, ouais, ouais, ouais. Lé vant pa brilé, hein. Lé vant pa brilé, hein. Ah, sé koi sa, Gaby ? In krevèt avèk sos prune. Ah, non, masalé la. Non, pa masalé. Pa masalé la, sé sos prune, sa, alor. Sé shinoi, sa, alor. Avèk zinzanm é konkonm. Ah bon ? Non, zinzanm avèk karot. Zinzanm, karot. É sos prune. Ah bon, alor. Ou té kuizine konmsa, donk ou té koné pa moin. Anfin, moin mèm fé la kuizine. Hein ? Ah, ou mèm fé la kuizine shé ou ? Ah oui. Hein, ah bon, lé vré sa, Céline, hein ? Ah bin, konm mi rant travay 14 èr, apré lo tan fé kui manzé, hein, mi manz sa nana, hein. Manz sa nana, Gaby lé dèrièr, fé kui osi. Non, na défoi, moin lé avèk li lo matin. Hein, ah, osi sa ansanm lo matin, travay ansanm. Li pa abandone amoin, li suiv dèrièr, li. Li suiv dèrièr. Li ékout mésyé lo mèr. Donk, li fé kui manzé avan, li fé kui manzé avan, é apré li, oubien la vèy, é apré li vien avèk moin. Ah ouais. Donk, konmsa, mi koz in pé avèk li. É nou fine vié mintnan. Ah oui. Nou sa pa rès shakinn nout koté, i fo bien nou la ansanm. Ah bon, voilà. Alor. Konm di, bon, arèt dé zour pou viv, hein. Dé zour pou viv. Sé in ékspresion kréol, sa, hein. I rès dé zour pou viv, hein. Pou viv, alé, hein. Ah, bon. Christelle, ou la vi lo krevèt de Gaby, la, avèk inn ? Hein, mé kosa la ariv, poukosa ou la pié nu atèr konmsa, pou ariv soulié, pou rien la ? Parske mi mal baré. Ah, mal baré. Ah bon, ouais, ouais. Mé la, ou lé shinoirizé, ou la. Hein, gard sa, sa sé in pla shinoi. Hein ? É mi préfèr, sos prune. Ouais, parske ma fatigé ke kréol, hein. La kréol. Non, shanj in pé. Shanj in pé, yèr soir, ma fé in kari krevèt osi pou banna. Ouais. Hein, navé moun yèr soir, té an off, hein, sétadir té film pa yèr soir, hein. Hein, ma fé in ti kari krevèt. Ti kari krevèt, lé bon, ma fé avan bonèr. Mé apré, konm i vien la, ma trap mon masalé kabri, la, ma fé mon masalé kabri. La pa, la brilé. La pas pa gran brilé. Bon, noir. É lo pir, sé ke té san pa, hein. Hein. Ouais, parske nou té la, nou té atann, nou té machin, té brilé, sa. Non, mé té san pa. Parske a in moman doné, nou di konmsa, bin, gard in kou lo pla la, parske nou diré pétèt ke, bin, la fine pas lo tan, machin, tousa, mé moin, mi koné pa, moin. Li la fine mont brilé, la. Ah, ouais. É la, nou sa gardé, fé, ay, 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 dézolé. Bin, ouais, ouais, ankor, ouais, si té pran la kot, li té pran lo tan, li la gingn la désant, li la parti. Li pran la désant, li la. Ouais, mé sa, mi pé kontinié avèk mon bann zingrédian. Zingrédian pou gingn fé out ton masalé, hein ? Sa sé mon ton masalé, voilà. In ton masalé, voilà. Oui, mé la, bin, sé bon. Konmsa, mon ti kari shinoi laba, parske ah, bin, masalé, moin. Ah, ou lé sir, sa pa mon masalé, sa mi fé ? Ah, mi sa, moin, ouais, ouais. Ma fatigé, masalé, sivé, kari, ma fatigé. Ouais, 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 gout in kou, ouais, ouais. Bon, la donn la zépis abitièl, la. Ouais, lé mèm, dan in instan, nou va voir in ti pé plis, parske la, mi voi fine pli, kraz in pé lay, hein, kotomili. Krazé. Kaloupilé. Kaloupilé, ouais. Zinzanm osi avèk ? Oui, zinzanm. Zinzanm avèk, hein. Oblizé mèt zinzanm ladan. Ah, oblizé, hein, bon, machin. Konm i di, hein, ah, ou masalé, ou fé in pé, ou, Gaby, non ? Hein ? Ou fé in pé masalé, ou non ? Ah, i fé tout. Ouais. Mé défoi, kan mi fé mon ti kabri masalé osi. Hein. Ah bon, ah ben. Mé masalé kabri la, sa i fo bonpé d'tan d'kuison. Ou na lo tan oublié ali. Oui, ben, parske si ou vé. Oui, sa. Eh, i fé pans masalé kabri, la shanson de, koman, de Jean-Paul Volnay, Volnay, Masalé Kabri. Masalé Kabri. Té tourné, lo klip té tourné isi, sa. Ben oui, voilà, sé sa. Ben, ou té la, ou, lo zour la. Oui, mé té la, oui. Hein, avèk Mami Charlette. Voilà. Hein ? Mami té suiv, oui. Mami Charlette avèk ma sœur. Ma sœur osi té avèk. Ouais, ouais, ouais. Ah, moin, ma pa sa, parske banna té abiyé an rouz. Ben oui. É moin, moin lavé, ben non, moin té pa an rouz, mi di, ben non. Ben, la pa té. Ah, moin la, sé moin la pa voulu. Défoi, moin lé la, moin lé la, mé lé pa pou dir, sé pa pou sa, sa vé dir ke, hein ? Ou lé pa la. É sé sa, i fo touzour dir ke sé pa parske i voi pa ou devan, ou lé pa la dèrièr. Voilà, exactement. I fo touzour kontinié konmsa. Moin lé touzour la, moin. Sa ou fé la ? Sé ki sa, se ti mésyé la ? Se ti lutin ? Sé lo lutin farsèr ? Ouais, lo ti lutin farsèr. Oh, avèk lo ti larb de Noèl ke Christelle la fé a lékol. Ouais, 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 ouais. Sé bien, sé zoli, hein ? Ouais, ouais, ouais. Lékol, lo lutin farsèr, i vé vol de luil. Hein ? I vé vol de luil. I vé vol de luil. Ah, li vol pa de luil, hein. Ah. Ou la bezoin. Vol apré, si. Vol apré. Voilà. Ah, lé sho, hein ? Sé sak ma di. Ben, fé revnir ali avan, alor. Ouais. Hein, sa, sé lo ton. Ton masalé. Voilà. Lo ton masalé. Fo revnir dabor. Ouais. Ah oui. Nou na dé kari touzour la kaz. Na touzour dé kari shé ou, alor ? Ouais. Ben oui, kan lo moun i manz pa, i manz pa la viann, ben, ouais, ouais, oblizé fé dé. Sa i fé bien, mé la, défoi, la, i lès in pé, hein, sa lès a déziré. Ah bon ? Ben oui. La kuizine Gaby la, i lès a déziré ? Ah ouais, ouais, parske kan li bat sa an katrièm vitès, la. Hein. Ah, li la pa lo tan, li, tok, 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 terminé. Épi, ah, ou, kan ou ariv la, mi koné si lé pa bon. Hein. Ah, mi di ali, mé la, sa va pa, hein. Ah, ben, i fo korizé, hein, lé fot, hein. Fo drésé pou lé konpozé. Ah. Hein ? Donk, la, fo bien fé frir ali. Voilà. Non, la kuizine, sé in ar, i fo émé, hein. Ouais. Si ou èm pa, pa la pèn. Si ou fé sa, ou kas an dé, non. Ouais, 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 ouais. Ah, mé non. Ouais. J'adore. La, la pa kolé, hein, ou la mèt in fé dedan ? Non, rien, rien, rien. I fo luil lé sho. Fo luil lé sho, mèt dedan konmsa. Bah ouais, fo luil lé sho, trè sho, hein. Ben. La, i kol pa, hein. Si luil lé pa sho, hein, in instan, sa i kol, ah, ben oui, sa i kol, sa. Regard, épi apré, ou tourn in ti pé de tan zan tan. Ouais, ouais. Ah, sa, oui. La, ou la razout in ti pé de sèl dedan, hein ? De sèl. Hein ? La, mi mèt, atann ankor in ti pé, ouais, mi mèt tout sa la. Atann, bien roz, hein. Bien roz, hein. Ouais. Bien doré. Ouais, bien doré. La, ankor tro blan, la. Eh, in ti koukou a Bébé é a Mario. Ah bon ? Voilà. Hein. Zis sa pou lèr dir ke mi pans azot for. Ah, ben, lé bon, alor. Ah, lé bon. Donk, tout de suite, les oignons. Les oignons, tout de suite. La, ou fé in ti pé safran dedan. Ouais, ouais. Hein, ou kolor ali in pé. Voilà. Lay. Lay. Avèk zinzanm mélanzé déza ? Avèk zinzanm mélanzé. Mélanzé. Voilà. Ou la vi la koulèr ? Ah, sa tout de suite, la. Ah, ah. É la, poukoi mèt pa salé dedan ankor, la, hein ? Ankor, la. Dernié moman. É la, tout de suit, tomat dedan. Tomat dedan. Hein ? Masalé an dernié, alor ? An dernié. An dernié, pa li bril, hein ? Oui, voilà. Fo pa li bril, hein ? Mèm, ouais. É apré, li fé amèr apré. Ah bon ? La, sé sa, la, sé in kari, la. La, lé ankor kari, la. Hein, sé in kari, hein. Lé tré bon, hein. Sé pa parske sé moin ki fé, mé... Sé pa parske sé ou ki fé, mé lé bon. Lé bon. Voilà, lash dé fèy kaloupilé dedan. Antié, konmsa. Ouais. Alé dedan. Kan ou fé dolo dedan ? Ah, hein ? Nana le tamarin pou mèt. Ah, na ji de tamarin mèt dedan, alor. Voilà, voilà. Le ji de tamarin, sa na rien fé asid, la. Ben. Hein. Ouais, fo mèt dolo, fo gat tout, tout. Gat tout, sé mèt dolo. Ben, sa va rann le trik. Hein. Malbar, laba, an Inde, na touzour kuiziné de tamarin. Ben. Hein. La kotomili, sa. Kotomili mèm, a la fin. A la fin. A la fin, i fo gard. On rajout in pé kaloupilé dedan, hein. Ouais. Fo in ti pé kaloupilé dedan, hein. Ah oui. I fo na le gou, hein. Fo na le gou, hein, a la fin. Sa kaloupilé sort de kaz, sa. Kaloupilé la kaz, ma sœur. Hein. Isi, kaloupilé in pé sèk, la, aktièlman, la. Ah ben, sa, lé nouvo, sa, la fine tayé, donk, la fine tayé, donk lé nouvo. Ouais. Hein. Ou la vi koman i sanz la koulèr, la ? Ouais, i sanz la koulèr tout de suit, la, hein. Rajout in ti pé de masalé an dernié, hein. A la fin. Ouais. Sa, sé momon i fé masalé, alor ? Ouais. Ouais. Voilà. Voilà. Koman i san lodèr la, la, lé bon. Ah ouais. Ah ouais ? I san lodèr ? Ouais, i san lodèr, ouais. Ah ouais. Ouais, sé la ou lé pou komans fé. Ah bon. Bon, Milien Germinal larivé. Ah, mé bien. T'as bien. Ah bon. Voilà. Voilà. Milien, vien oir sa. Sa ou sa èm, ou sa. Regard sa, Milien. Koman sa va, mésyé Milien ? Bonjour, madame. Aïe. Lé bien ? Lé bien ? Oui. Le matin, mi rod aou, lé pi la. Ah, si, aou, mi anvoy aou mésaz toultan. Ouais, ouais, moin an rotar. Ah, ben oui. É, ou antann amoin kan mi koz avèk ou ? Non. Li demann amoin sa sé li lé. Ou sa sé li, sé son trone, non ? Ben, souvan, mi lé si le trone, moin. La, kotomili dedan, hein ? La, mi mèt, rajout kotomili, hein ? Masalé le ton. Ah oui. Hein. I san bon, épi dan le fon, ben, i san. Ah bon, sa ou ? Ben, ouais. Pi koté le son, le ton, i san. Ah oui, lodèr la, moin. É par kont, ou la di... Ben, sa va, ou ? Eh, mi sort, mi té vé pa ni, mi té sa dormi, apré mi di, apré, li di amoin, vien, ou, ma di, ben, bon, ma monté. Eh, fèrm la bril, parske sa bril. Ah, ma fèrm le gaz, oui, mi fèrm le gaz, hein. Ouais, ouais, bril. Alé, bon, ben la, i fo tinn do fé, si fèrm le gaz konmsa, hein. Alé, bon, i a, hein. Voilà, hein. Voilà. É la, i fo fèrm le boushon osi toultan, hein. Omoin, konmsa, ou lé sir, la poin de problèm. Voilà, la, lé bon, lé fini, hein. Fé pou pa pèrd lodèr. Pou pa pèrd lodèr, fo kouv ali in pé. Ah, lé bon, dakor, alor, ok. Lé bon. Ou la vi, lé vit fé, hein ? Lé vit fé, sa va, sa va, sa va. Ben, sa va. Ben, an 15 minit, 20 minit, lé bon. Fini. Hein ? Ouais, fini. La fini. Parti vit. Sa va vit. Ben oui, ben, ou koné pa madam koman lé rapid. Hein ? Ali, in instan, li bap, bap, vap, vap. Konm pou manzé, alor, sa va vit. Ah bon, pou manzé, sa va vit. Manz pa vit, la di aou. N'importe quoi, hein. Ah, la di aou, arèt di n'importe quoi. Ma pa di aou koman ou manz vit, moin. Mi di aou, lé bon pou manzé vitman. Ah oui, lé bon pou manzé vitman. Dakor, alor. Lé bon. La ou lé tan fé out salad konkonm, la, alor. Oui, voilà. Alor, mèt la dégorz ali in pé dan le vinèg, avèk de sèl. Oui, mé non, ma mèt piman. É la, ou mèt in ti pé piman dedan. Pa bonpé piman. Oh non, parske Gaby i èm pa tro piman, li. Non, amoin non pli. Hein. Gingn pi poitan, avan, mi té manz bonpé, mé... Hein, ou mèt in ti pé luil osi dedan. Ben, mi mèt, hein. In ti pé luil, in pé, mèt pa, mé moin, mi mèt. É ansuit, zoignon. Hein ? Pi zoignon, voilà. Hein, voilà. Tout simplement. Voilà, salad konkonm. Salad konkonm, la, ou marsh avèk masalé, sa, hein ? Avèk masalé, avèk tout zafèr. Hein. De tout fason, konmsa, i fé in piman. Ben voilà. Hein, hein. Voilà. Mèt dolo a la boush, hein. Ah ben oui. Hein, hein. Oh, maman. Eh, Céline, c'est ce qu'il dit, hein. Ah, ou la bien konpri, hein. Mi vé pa ke sa Josiane. Alé, mèt sa de koté, ba, dans in ti pé. Dans in séga, oui. Gaby, ou réshof in ti pé out kari. La fini. La fini, bin, tinn do fé alor. Ah, fo tinn ali anba, fo tinn ali la. La. Ouais, ou tourn la, la, lé bon, la. Ou fèrm pa lo gaz ? Ah, mi fèrm lo gaz apré, bien sir. Ah, ou lès pa lo gaz ouvèr isi. Sa, sa i pèt in kou, la, fo fèrm. Ah, on ne sait jamais. Isi, na ke du boi, la, isi, hein. Sa va vit. Sa va vit in instan, isi, hein. Na ékstinktèr partou, mé bon, on ne sait jamais. Lo tan ou tinn sa, bin, moin fine arivé. Ouais, bin, moin fine arivé. Voilà, bin. Bon, OK, alor. Bin la, néna Milien ki fé la vésèl. Hein, Milien ? Ah, dé kuiyèr. Hein, lav dé kuiyèr. Dé kuiyèr pou sèrv anou. Hein, bin oui, i fo, i fo, i fo. Hein, lé bon. Bin voilà, in ti kuizine se soir, trankil. Hein ? Bon, Milien, bon apéti. Oui, Gaby, hein, sa tou. Ouais. Alé, Gaby, hein. Sa, sé donk lo ti krevèt a la sos prune. A la sos prune, j'adore ça. Ah. Ah ouais, i san bon, hein. Ah bon. Ah, la bril in ti pé. Bon, la, lé bon, la. Hein, lé pa konm mon kabri masalé, konm la fé dernièrman, la, hein. La, la bien brilé, lé bien, bien. Sa, lé bon, la. Hein ? Ah, pardon, pardon. Hein ? Krevèt a la sos prune, hein ? Ouais, sos prune. A la sos prune. Sé shinoi, sa, hein ? Ouais. Hein. Voilà. Voilà. Moin, mi fé avèk la min, koi, hein. Manz avèk la boush, moin. Ou pé pa manzé avèk la min ? Non, je peux pas manger avec la main, je mange avec la bouche. Ah bon ? Bondié la done amoin la boush pou manz avèk, pa la min. É manzé, sé la baz. Oua, soir la, la, mi sa déshiré. Non, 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 non. Oh, bon, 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 bon. Alé. Bin, ou asiz atèr pou manzé konmsa ? Ah, lé bon. Hein. Ah, lé bon, Milien osi i asiz atèr. Ah, mé Gaby, mi kroi pa. Non. É asiz atèr, i mèt la min dosou konmsa. Ah oui. Konm dan tan lontan. Ah, konm avan. Ah bon ? Ouais. Ah bin, bon, alor, OK. Hein ? Alor, Christelle, hein, ou asiz atèr osi, ou ? Non, mé pa tro, mé bon, On va essayer. On va essayer, ouais. Mé bon. Ramas touzour. Ramas touzour. Apré, koman, eh, pa la, alé pa loin, koné, mi fou banna, bann, Apré, bon, Milien, nou la bien manzé. Alé. Hein, Gaby, Gaby la bien fé manzé. Ah, ah. Hein. La sos prune la té bon. Hein, sos prune té bon. Ah, tout té bon. Mèm lo ton té bon. Hein, lo ton osi. Ah oui. Hein, OK. Mon vant lé plin. La, la, ou komans fine manzé koman ? Hein. Somèy i pèz amoin. Somèy i pèz, oh. É non, ankor pou manzé, non, ankor létshi. Ouais. Sa, sé lé létshi de la kour, sa, hein ? Ouais. É donk, nou la parti kasé. Bon, dan in semèn, dé semèn, li sra ankor bien, la, parske li lé ankor in ti pé vèr, hein. Ankor létshi. Ouais, ouais. É fé big up bann demoun an Frans, sat la pa gingn létshi sèt ané la. Ouais. Sat i gingn pa manzé, hein ? É bann demoun an Frans, dan l'Hexagone, sat i gingn, si zot i gingn pa manz létshi koman la, koné kèl létshi zot i manz ? Sa lé dan pantalon zot bonom. Milien. Non, mé Milien. Sa kréol sa, banna i konpran kréol sa, hein ? Ah, mi kroiyé ou té fine in pé asazi. Lé pa méshan. Alor, pa méshan, hein, Céline ? Fine la gèl. Ah, pa méshan. Èk moin, non, èk, donk, banna i di, mi koné pa. Alor, eh, de tout fason la, eh, nou lé kréol, nou lé rényoné, i fo tanzantan nou néna in pé d'humour. I fo pa, koman, se pran la tèt. Gaby Laikin la di konmsa, viv zordi, parske domin, koné pa kosa i pé ariv aou. Ouais. Alé, bon, lé tchi, donk. Bon, lé bon, lé bon. Bon, Gaby, mèrsi bien. Hein, Céline, mèrsi bien pou le repa d'aujourd'hui. Mi sa voir Christelle, parske Christelle na in ti mo pou dir anou. Bon, Christelle, sa va, nou lé bon, nou, la ? Nou lé bien, hein. La pli i tonm bien, hein. La pli i tonm bien. Ouais. Donk la, nou zoué in ti pé osi. Alor, sé koi sa, tout sé bouji la, la ? Ben, kan nou lé parti a lékol, ouais, donk, du kou, nou la tonbé sur une association qui s'appelle Monoï des Îles, hein ? C'est ça, hein ? Non, c'est pas ça. C'est ça. Ah, c'est ça ? Ah bon, bon, je sais pas, moi, c'est ça, maman. Hein ? Bon, je sais pas. Ben, bref, on verra. Hein. Mais voilà, c'est une association, ben, enfin, une association, c'est quelqu'un, en fait, qui fait, en fait, que tout ce qui est les bougies parfumées. Les bougies parfumées et tout ça. Donc, ça, on a demandé quelque chose de spécial pour les moustiques. Ouais. C'est quelqu'un sur Vallée Chevrette. Donc, nou va éséyé. Ah, Flamme des Îles. La Flamme des Îles. Voilà. Voilà, la Flamme des Îles. Flamme des Îles. Bon. Je sais pas trop. Bon, on réfléchit pas trop, hein. Donk sé bon, li va, nou va trouv ali, hein, sa, oui, li vé, va trouv ali, hein. Et puis, ben, désolé, mais après, bon, de toute façon, si zot i vé, zot i anvoy in ti mésaz. Moin, mi va dir azot koman i apèl vréman, ousa zot i trouv azot. É non, ben la, lé la toultan. Ouais. Donk, ben, nou la profité justement pour la fête de l'école de Cristal. Donc, du coup, c'était avec l'école Sainte-Vivienne, donc l'école des sœurs de quartier français. Donc, du coup, nou la profité justement de prendre, bah, tous ces petits trucs-là parce que, bah, i fé anou plézir. Et puis, nou la forséman bezoin osi parce que surtout pour les moustiques, hein. Ouais, parske isi, bah, sé la boul a moustik, hein. Ah oui, la boul a moustik. Bon, Christelle, sa va ? Oui, sa va. Parske fini in pé tar, hein. Nou la fini. Hein, bon. Nou la fini manzé, épi, ben, nou la fatigé, donk, du coup, ouais, ouais, non, an komité restreint zordi, mé kèlkefoi, i fo osi ke nou an komité restreint. Nou lé trè bien, nou lé trè bien konmsa. Voilà, nou va nou koz in ti pé, tousa, nou la vi Gaby shanté é tou. Eh oui. Hein ? É tout o lon de sèt émision-la, osi, shanté an live konmsa. Eh oui, ben, é nou la u in ti pé, hein. Nou la u kèlk mo osi avèk Céline, hein, fo pa oublié, hein. Ouais, ouais, ouais. Voilà, donk, du coup, ben la, nou atann in ti pé ke la pli i arèt in ti pé, konmsa nou gingn rantré. É bon. Mé apré, ben, nou nou retrouv konm shak semèn sur Kanal Austral. Mais pourquoi t'as dit grand, toi ? Non, mais c'est pas pour salir les trucs. Ah, d'accord. Parce qu'on joue au stand. Ah, d'accord. Bon, Christelle, allez. Allez.